para Timor-Leste. Timor-Leste, hoje entramos com a camisola vermelha e preta, com a baliza João Batista, cinco defesa Inigo Braz, dois defesa Jacob de Maia, 19 defesa Jeremias Barreto, 15 Dramico Moreira, médico número 13 Valdir Pereira, 8 Paulo Anderson, 24 Florindo Araújo, 11 Jesus Von Lai. Agora a bola está no posse de Timor-Leste, no meio campo, abertura para a esquerda. Temos o número 10, Germano Júnior, 17, Manuel Reinaldo. Bola para a área, tira a defesa Portugal, ressalto, chuta para fora. Portugal, entramos com a camisola branca, tudo branco. Baliza Manuel Pires, número 12, defesa Simão Figueiredo com número 2, 3 Leonardo Lisboa, defesa, número 6 Guilherme Milando, defesa, 4 Francisco da Costa, 11 defesa André Duarte, 8 médio Martim Barbosa, 9 o avançado, médio avançado Gonçalo Guerreiro, 5 Guilherme Souza, 16 Gonçalo Santos, 18 Alberto Bock. Passe para a frente, tira a defesa timorense, bola ainda no meio campo, vai bola para trás, para o número 5, passe para meio, perde a bola, sai a defesa de Portugal, ainda a bola no meio, com o número para fora. Muito sol aqui no estádio de Dili, 8 horas da manhã, calor terrível. Mas temos adeptos, vão chegando já no estádio. Começar pouco a pouco, vai se encher para ver esse espetáculo de futebol do 12º Jogos Desportivos do CPLP Timor-Leste 2025, do Estádio Dili. Vamos assistir este jogo que está a correr. Defesa Timor-Leste com a bola. Passe para o lado direito. Perde a bola, recupera Portugal. Ainda com a equipa portuguesa. Bola para trás. Abre para o central. Ainda no central. Passe para a frente, perde a bola, tira Timor-Leste. Controla a bola. Perde a bola, recupera o número 11 com ataque. Vai fintar, vai na área, cruza. Tira a defesa Timor-Leste. Quase, quase um perigo para a equipa Timor-Leste. Pontapé de baliza. Bola na baliza número 12, João Batista. Pontapé para a frente, bola no ar, tira a defesa portuguesa, bola no meio, ali disputa-se. Recupera número 3, a bola no central, atrasa para o defesa central. Número 3, controla a bola. Defesas centrais portugueses vão trocando a bola atrás, à espera dos médios para abrir. Novamente a bola para o número 2. Passe longo. Bola para fora. Lançamento para a equipa de Timor-Leste. Temos o número 24, Florindo Araújo, vai se lançar. Receção do número 19, um passe mal, outro passe mal do português. Vai o número 17, Timor-Leste, Manuel Reinaldo com a bola. Vai ainda com a bola controlado, vai. Finta para o número 9. O avançado português com a bola, perde a bola para o número 8. Vai a equipa Timor-Leste, um passe rasgado, tira a defesa de Portugal. Bola para a frente. Bola no guarda-rede Timor-Leste, passe curto para o central. Trocar a bola, à espera. Vai com a bola. Passe errado. Tira de qualquer maneira o jogador. A bola ainda com, ainda Timor-Leste no meio campo. Ainda finta um. Dois. Tira a defesa de Portugal. Recupera o defesa direitu, médiu, Timor-Leste, um passe rasgado para frente. Vai no lateral, para, tira a defesa portuguesa. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Ainda a bola com a equipa Timor-Leste. Atrasa para o defesa número 2. Troca a bola. Um chute para frente, ou um passe para o lado esquerdo. Recupera a defesa portuguesa. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Já tira a defesa de Portugal. Recupera o médio Timor-Leste. Vai com a bola. Segura bem a bola. Espera, vai com a bola. Passa para o lado direito. Ainda com a bola dominado. Troca a bola entre os médios. Bola para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Passe. Ainda disputa. Falta a favor da equipa portuguesa. Marcou o livre. Já marcado. Bola dominada pelo central. Bola trocada atrás. Ainda com a bola controlada com a defesa. Passe com o número 11. Falta cometida com a equipa de Timor-Leste. Falta a favor da equipa de Portugal. Bola atrasa para o central. Ainda no controlo. Nova passe. Os dois centrais a trocar a bola. Espera da oportunidade. Poder largar novamente. Os dois a trocar a bola. Mais para o lado esquerdo, a bola lançada. Finta o primeiro. Troca a bola no meio campo. Perde a bola, recupera a equipa Timor-Leste, sai em ataque. Falta contra a equipa Timor-Leste. Já livre marcado. Bola ainda no meio campo Timor-Leste. Atrasa por número 2. Atrasa por número 3. Centrais por Timor-Leste a trocar a bola. Um passe longo para frente. Recupera a defesa portuguesa. Bola no meio campo. Disputa. Falta. Livre para a equipa Timor-Leste. Bola marcada. Passe longo para extremo esquerdo. Recupera a equipa portuguesa. Vai o número 11 com a bola. Continua com a bola. Um passe para o avançado número 9. Segura bem a bola. Tira a defesa Timor-Leste. Bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento com o número 2. É um lançamento para a área, à procura do número 9, tira a defesa Timor-Leste, recupera o médio número 18 portuguesa, pontapé para a frente, bola na baliza. Controlado João Batista com a bola, pontapé para o lado esquerdo, sai para fora. Lançamento para a equipa portuguesa, com o número 2, Simão Figueiredo. Simão Figueiredo tem feito um bom jogo durante o início do torneio até à data. Bola para fora para a equipa portuguesa. Oh, para a equipa Timor-Leste. Desculpa. É logo de manhã, falha-se nos comentários. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola no meio campo. Para a equipa portuguesa. Pontapé para a frente. Tira a defesa Timor-Leste, mas bola na mão. Falta contra a equipa Timor-Leste. Tolu, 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 tolu. Ei, ei, ei. Tolu, tolu, ei, ei, ei. Livre para a equipa portuguesa. Atensaun, tolu, tolu. Tome! Tome! É um livre perigo. Estamos a ouvir o treinador a gritar: "Para a baliza, para a baliza", vamos ver essa bola. Livre direito para fora. Pontapé de baliza para a equipa Timor-Leste. O treinador português a dar ordens para dentro do campo, bola lançada, pontapé pela defesa de Timor-Leste, bola para a frente, recupera a defesa portuguesa, pontapé para a frente, bola no ar, ainda disputa no ar, bola recuperada com o médio número 8, passe para o lado direito, o arranque do número 15, outro passe, abertura ao extremo, tira a equipa portuguesa, vai perder a bola, ainda com a equipa Timor-Leste, passe para a frente, vai o avançado 17, tenta recuperar, bola para fora. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. Não, é canto. Canto a favor da equipa Timor-Leste. Chega, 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 caralho. São duas equipas que vieram. Vamos ver esta primeira parte. Já canto marcado, bola tira de qualquer maneira com a defesa portuguesa. Pontapé para a frente. Qualquer maneira, a bola ainda, qualquer maneira, a bola ainda com o número 15, ganha o avançado português, mas bola para fora. Lançamento para a equipa de Timor-Leste, bola marcada, já o número 8 com a bola, vai o 15, dominado, passe para a frente, ainda com a bola, bola na baliza. O guarda-redes português, Manuel Pires, segurar bem a bola. Lança para o defesa esquerdo ou central, dominar a bola, troca de passe entre os centrais portugueses, com calma, com esse calor aqui de Timor-Leste, muito calor, sol bonito, sol muito forte. Portuguesa. Jogar para o médio, volta atrás para a defesa. Um passe longo para o lado direito, mas bola na baliza com a equipa Timor-Leste. O número 12, lançar para a defesa direita. O número 5 com a bola, o central. Passe para o meio campo, número 15. Domina a bola, arranca, perde a bola, recupera a equipa portuguesa. Número 16 com a bola, número 9. Tentar fazer um dois com o número 18, falhou, recupera a defesa Timor-Leste. Recupera o médio, um passe para a esquerda. Vai o extremo médio, 19, bola para fora, lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento marcado. Ainda a bola, disputa entre o avançado, pontapé para a frente. Bola no meio campo. Número 8 português. Número 6, desculpa. O número 11, bola para fora. Pontapé de baliza para a equipa Timor-Leste. Takat tiha. Takat tiha, ei. Anijo, takat tiha, Anijo. Pontapé marcado. Bola para o meio campo, recupera a equipa portuguesa. Ainda com a equipa portuguesa. Número 18 com a bola. Ainda com a bola, a finta, um passe rasgado para o 11, tira a defesa Timor-Leste, bola para a frente. Ainda recupera o número 2, tira de qualquer maneira. Número 24, Timor-Leste, bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Vamos ter o... Com esse calor temos que parar para a água. Estamos a assistir jogo para o terceiro lugar entre seleção de Timor-Leste e a seleção de Portugal. Tem havido um jogo muito calmo, trocar a bola, à espera de falha de qualquer um. Tanto a equipa portuguesa troca a bola mais atrás. Vamos ver. Vamos assistir um bom jogo. Esperemos que qualquer equipa marque. Os adeptos vão chegando mais ao estádio, mesmo com o calor, mas está a chegar, está a chegar. Já os jogadores deram uma pausa para a água. Vamos voltar para o lançamento com a equipa portuguesa. Bola, passa para o 8, 8 ainda a dominar a bola, lançamento para a equipa portuguesa. Vamos a ver o Pedro, o treinador português, a dar instruções para os seus jogadores. Lançamento marcado, bola para a área para o número 9, passe! Quase que marcou o número 18 de português, Alberto Bo, com um passe de cabeça do número 9, mas falhou por pouco. 0-0 nessa primeira parte entre a equipa Timor-Leste e Portugal. Número 18, Alberto Bo, teve essa grande oportunidade, mas não aproveitou. Bola para fora. Pontapé de baliza para a equipa Timor-Leste. Bola para a frente, recupera a defesa portuguesa. Bola no meio campo, com o jogador timorense a segurar a bola. Passe para o lado esquerdo, número 10, a fintar um. Espera. Passe para o lado, abertura para o 15. À frente. Segura a bola, espera. Vai uma finta. Passe para o 17, perde a bola. Recupera a equipa portuguesa. Falta contra a equipa portuguesa. Parece que vamos ter amarelo para o número 24. Uma entrada dura ao jogador português. Esperemos que vai estar tudo bem com o jogador. Primeiro amarelo do jogo para a equipa Timor-Leste, número 24, Florindo Araújo. Ainda o jogador no chão, assistência. Equipa portuguesa. Dois jogadores suplentes portugueses a fazer aquecimento, já com ordem do treinador. Já o jogador recuperado, livre a favor portuguesa, livre marcado, para o lado esquerdo, espera, passe longo, mas mal, recupera a equipa Timor-Leste, um passe longo para a esquerda, recupera a equipa portuguesa, vai o número 2, passe para o lado direito, ainda a dominar, tira a defesa Timor-Leste, troca a bola, bola para fora, lançamento para a equipa portuguesa. Vai o número 2, lança para o número 9, tenta segurar a bola, vai o 16 com a bola, Perde a bola, tira a equipa Timor-Leste, recupera a equipa portuguesa. Ainda um passe largado com o número 18, Alberto Bock. Tira a defesa Timor-Leste. Bola para fora, lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento marcado, bola controlada com o central. Esquerdo. Ainda o jogador com a bola, tenta a finta. Uma boa passe, para o lado esquerdo. Da equipa Timor-Leste. Ainda a bola na equipa Timor-Leste, recupera o Alberto, um centro para a área, tira a equipa Timor-Leste, bola para a frente. Bola, equipa portuguesa. Um passe rasgado, ainda a bola para a equipa portuguesa, quase uma saída boa da guarda-redes Timor-Leste, já pontapé para a frente. Quase que o avançado número 11 da equipa portuguesa ia ter uma oportunidade de marcar, mas a guarda-redes Timor-Leste saiu na hora certa e bem. Boa defesa. Livre para a equipa Timor-Leste. Já o jogador com a bola. 19. Pontapé para a frente. Procura de gol. Ainda a bola recupera o número 18. Tira de qualquer maneira a equipa Timor-Leste. Lançamento para a equipa portuguesa. Atenção, atenção, tira, tira, Igor. Ei, cuidado, falta. Lançamento para a equipa portuguesa. Igor, Igor, cuidado, lima ne'e, Igor. Não, é livre. No lado esquerdo. Já os jogadores portugueses, avançado o 11 e o 9, jogadores também altos, à espera do livre marcado, marcou para a área Timor-Leste, sai o guarda-redes Timor-Leste, ainda a bola com o jogador Timor-Leste, a sair com a bola, procura o número 10, ainda segura a bola, um lançamento para a área, passe para o avançado, mas perdeu a bola, recupera a equipa portuguesa. Aí o número 8 com a bola, sai, recupera o 9. Passe, uma grande passe para, sai o guarda-redes Timor-Leste, quase que o Alberto ia marcar também, mas chegou o primeiro guarda-redes português, ao Timor-Leste. Ainda a bola com a equipa Timor-Leste no meio campo. Passe para o número 9, domina, arranque, um passe rasgado para o extremo direito. Vai a, perde a bola, lançamento para a equipa portuguesa. A equipa portuguesa tem sido esta primeira parte a tentar furar a área Timor-Leste, mas não conseguiu marcar ainda. Já a nossa equipa de Timor-Leste tem tido de fazer o jogo dele, passe para a frente, recupera a defesa portuguesa, disputa ali no meio campo, bola no ar, ainda com o posse de Timor-Leste, cabeça para, sai para fora, lançamento para a equipa portuguesa. Vai o número 10 a segurar a bola, lançamento para o avançado número 9, segura bem a bola, recupera o defesa Timor-Leste, recupera o Portugal, vai o número 16, bola controlada, passa para meio campo, número 6, abre para o lado esquerdo, um passe para a área Timor-Leste, sai o guarda-redes Timor-Leste, bola no número 10 do médio avançado Timor-Leste, a bola dominada com o número 19, ainda o passe para o lado esquerdo, com o corredor aberto, número 10, ainda vai com a bola, ainda com a bola, ainda com a bola, cruzamento para a área, tira a defesa portuguesa. Ainda a bola no extremo Timor-Leste, uma finta boa, à espera, um passe para a área, ainda recupera. Quase, quase um perigo contra a equipa portuguesa. Pontapé de canto para Timor-Leste. Os adeptos vão chegando, vão chegando, já estamos a ouvir muitos gritos daqui de manhã aqui em Timor-Leste. Dili, estádio Dili, está a começar a encher. Rekupera a ekipa portugeza, bola para fora. Recesaun de médiu Timor-Leste, bola para extremu eskerdu. Bola para fora, lansamentu para ekipa Timor-Leste. Bola lansadu, domina, númeru 8, pase 18, bola aberta para eskerda, segura, espera, fora. Kantu para ekipa Timor-Leste. Vai o jogador. Kantu markadu, bola para área. Falhou ali o cabeceamento, mas ainda a bola com Timor-Leste. Uma finta, duas. Segura bem, finta, vai. Passe. Tira a defesa de Portugal. Mais um canto para a equipa Timor-Leste. Dois do pontapé cantos Timor-Leste a resultar perigo para a área de portuguesa. Agora o terceiro canto, nesse espaço de pequenos minutos. Canto marcado, bola para a área, muito alto, bola para fora. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. Guarda-redes portuguesa sem pressa, a segurar a bola. Espera que os colegas se mantenham em posição. Pontapé de baliza já efetuado. Bola no meio campo. Recupera a equipa Timor-Leste. Recupera a equipa portuguesa. Bola no ar. Tenta dominar. Sai a equipa Timor-Leste. Recupera a defesa portuguesa. Central Timor-Leste. Oh, tira a bola. Bola disputada no meio campo. Ainda a recuperar. Falta. Livre para a equipa Timor-Leste. Central Timor-Leste, número 5. Pontapé para a frente, para o lado esquerdo. Tira a defesa portuguesa. Ainda recupera o médio Timor-Leste, ainda com a bola. Bola para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Lançamento. Tira a defesa portuguesa. Ainda a bola no ar. Para a área portuguesa. Cabeça para fora. Ainda vai o avançado. Tira a defesa Timor-Leste. Bola ainda com a equipa Timor-Leste. Troca a bola aqui. No meio campo Timor-Leste. Ainda segura. Passe para o lado esquerdo, número 10. Passe rasgado para o número 17. Bola para fora. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. Passe curto para o central. Ainda a dominar, à espera, domina. Outro passe para o médio. Passe para o lado esquerdo para o Alberto, número 18. Segurar a bola. Troca com o colega. Ainda com a bola trocada. Perde a bola para a equipa Timor-Leste. Pontapé para a frente. Tira a defesa portuguesa. Bola mal. Passe, mas recupera a defesa portuguesa. Passe largado para o meio campo. Ainda a bola com a equipa portuguesa. Um passe longo para a frente. O arranque do Alberto, que é um perigo. Segura bem a bola. Ainda quase, quase, quase. Saída falsa de guarda-redes Timor-Leste. Mas a bola é recuperada agora com o central Timor-Leste a controlar. O passe para o número 2. Abre para o lado esquerdo. Tira a defesa portuguesa. Ainda a bola sai. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Muito calor, jogo 0-0, as equipas à espera da oportunidade para marcar. Passe errado. Lançamento para a equipa portuguesa. Lansamentu markadu. Kontrola númeru 19, Timor-Leste. Ainda o médiu Timor-Leste, pasa para o número 10, perde a bola, recupera ainda o 15. Bola para fora, lançamento para a equipa portuguesa. Lansamentu markadu. Bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Vamos ver o treinador português a dar instruções e o assistente técnico também a dar instruções. Lançamento marcado. Falta a favor da equipa Timor-Leste. Jogador número 8 no chão, mas já se levanta. Livre para a equipa Timor-Leste. Central número 5 a preparar, Início Brás. Pontapé para a frente, passe para o lado direito, segura bem a bola. Médio Timor-Leste, ainda com a bola, perde a bola para a equipa portuguesa, recupera. Vai o número 5 com a bola, segura bem, com calma, passe para o meio campo, ainda com a bola, passe rasgado para o número 11, para aqui sai o baliza Timor-Leste. Guarda-rede com a bola, controlado, ainda com a bola, pontapé para a frente, bola no meio campo. Ainda a bola com a equipa Timor-Leste. Boa passe para o lado esquerdo, número 10. Outro passe, combinação com o colega. Ainda a bola, perde a bola. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. Bola ainda com o guarda-redes português. Preparado para chutar. Ainda à espera dos colegas. Pontapé marcado. Bola no ar. Bola com o número 18 no lado esquerdo. Tentar a finta. Perde a bola. Não, ainda recupera, ainda vai com a bola. Lançamento para a equipa portuguesa. Número 18, Alberto Bó, que tem sido um dos jogadores destacado agora aqui nessa primeira parte. Quase marcou logo ao início da primeira parte. Tem tido um jogador muito perigo com a bola. A bola sai agora para a frente. Com a equipa Timor-Leste, recupera a defesa portuguesa. Ainda com perigo para a equipa Timor-Leste. Passe errado para trás, mas número 10 ainda com a bola, tenta a primeira finta. Um dos destaques dos jogadores Timor-Leste também, o número 10 hoje, Germano Júnior. Tem tido a dar trabalho do lado esquerdo para a equipa portuguesa. Recupera a defesa Timor-Leste, ainda a bola controlada. Passe para o médio, avançado. Fazer um dois. Outro passe para o lado direito. Ainda com a bola. Tenta a finta. Tenta a finta, ainda com a bola. Recupera bem, passe para trás. Bola para a área. Tira a defesa portuguesa, ainda com o Timor-Leste com a bola. Tira a defesa portuguesa. Livre a favor da equipa Timor-Leste. Ainda é longe da baliza, mas vamos ver. Central preparado para marcar o livre, já com os jogadores Timor-Leste na área portuguesa. Espera que o árbitro dá autorização para livre marcado. Os jogadores na área, à espera. Treinador português a gritar para os jogadores. Livre marcado. Bola para o guarda-rede português. Lançamento da equipa portuguesa para o lado esquerdo, bola controlada, à espera, um pontapé para a frente, um passe para o avançado, mas perdeu, recupera a equipa Timor-Leste, bola controlada com o médio número 8, extremo a arrancar, ainda com a bola controlada, boa passe para o meio, com a bola ainda Timor-Leste, controlado, ainda a bola, troca bem, ainda a bola com o Timor-Leste, passe para trás, o central, passe longo para o lado esquerdo, perde a bola, lançamento para a equipa portuguesa. Timor-Leste, nos últimos estes minutos da primeira parte, tem tido de controlar a bola, fazer o jogo, fazer o espaço para os extremos. Ainda com a bola no meio campo, perde para o número 6 português, recupera, bola no central português. Termina a primeira parte aqui no estádio de Dili, 0 a 0 entre Portugal e Timor-Leste. Voltamos para o estúdio central. Intervalo, 0 a 0 entre Portugal e Timor-Leste. AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, home electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia home electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Home Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál Husi Media iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Honme Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele Mas você vê que não houve produção. Por quê? Porque você não vê o mesmo ímpeto, o mesmo desempenho de quando joga à noite. Essa é que é a realidade. Mas, nesse momento, tanto Timor-Leste como Portugal têm chance de fazer o gol. Sim. Não é, vamos dizer, Portugal tá dominando, Timor-Leste tá dominando. Não. Apesar das falhas que nós comentamos do Chutão, mas as duas equipes tiveram oportunidades, não conseguiram marcar. Então, nessa segunda parte, a gente pode ter aí gol tanto da parte Timor-Leste como da parte Portugal. Tá, vamos votar. Eu vou votar no Timor-Leste para o primeiro gol na segunda parte. É, você votou em Timor-Leste, você votou em Timor-Leste, sobrou Portugal pra mim. Então vamos lá, então, né? Ok, telespetadores, fiquem conosco no ecrã da RTTL e agora vamos acompanhar a segunda parte entre Timor-Leste e Portugal na procura do terceiro lugar nos Jogos Desportivos da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, aqui em Dili, Timor-Leste. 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 Saiu Manuel Pires, com a entrada de Denis Mota. Denis Mota, Denis Mota, Denis Mota. Início da segunda parte. Jogadores todos preparados. Pouco a pouco. Tudo preparado para a segunda parte. Bola, sai o pontapé da segunda parte. Número 4 com a bola, pontapé para frente, bola sai para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola lançada. Ainda a bola com a equipa Timor-Leste. Vai o jogador com a bola. Passe rasgado para frente. Bola para a baliza. Segura o número 1, português. Lança para o número 4, central. Atrasa para o guarda-redes. Segura a bola. Pontapé para o lado direito. Lançamento para a equipa portuguesa. Já a bola com o número 2. Parado. Lançamento marcado. Bola ainda com o número 9 português. Ainda segura a bola. Espera bem. Passa atrás. O médio. Tira de qualquer maneira a defesa Timor-Leste. Ainda a bola com a equipa portuguesa. Falta. Livre para a equipa Timor-Leste. Livre marcado. Bola no jogador Timor-Leste. Controlar. Passe para trás. Faz um, dois com o colega. Perde a bola. Recupera. Equipa Timor-Leste. Vai o número 9. Ganha a bola. Força. Bola na defesa Timor-Leste. Passa atrás para o central. Segura bem a bola. Passa para o lado direito. Ainda a bola controlada. Passa Passe rasgado para frente, tira o defesa central portuguesa. De qualquer maneira, uma bola, pontapé para fora, lançamento para a equipa Timor-Leste. Jogador a segurar, lançamento marcado. Portuguesa recupera, bola para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola lançada. Ainda a equipa Timor-Leste com a bola. Passe errado, recupera o número 6 português. Bola para frente, ainda com o número 9, segura, tira. Equipa Timor-Leste, bola controlada com o central. Passe para o lado esquerdo, domina a bola, arranque, ainda com a bola para o lado esquerdo, faz um dois, perde a bola, recupera a equipa Timor-Leste. Para a área portuguesa, tira de qualquer forma o número 3 português, bola para fora, lançamento para a equipa Timor-Leste, bola lançada, domina a bola, perde a bola, lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola lançada, atrasa para o central. Número 5 com a bola controlado, pontapé para a frente, para o lado esquerdo, domina bem a bola, tenta passar, está a entrar na área, um jogador perigoso, tira a defesa portuguesa, recupera a equipa Timor-Leste, ainda perigoso, remate para fora, um remate muito fraco do avançado Timor-Leste. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. O número 1 a mandar os centrais a subir. Prepara-se para o pontapé de baliza. Pontapé marcado para o meio-campo. Ainda a bola no meio-campo. Recupera a equipa Timor-Leste. Perde a bola para o número 2 português. Bola para fora. Não. Ainda com a equipa Timor-Leste. Segurar bem a bola. Uma finta, duas. Passou a bola. Ainda controlado. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento marcado. Bola para a frente. Recupera a equipa Timor-Leste. Sai com a bola do lado esquerdo. Tira. Defesa portuguesa. Bola com a equipa portuguesa ainda. Lançamento da equipa portuguesa. Lançamento marcado. Domina o jogador português com a bola. Ainda troca com os dois, ainda ele com a bola para frente. Recupera o número 8, com a bola para o extremo. Fiscal de linha levantou a banderola. Parece fora de jogo. Pontapé de baliza para a equipa Timor-Leste. Central Timor-Leste a preparar o livre. Pontapé para a frente. Bola do lado esquerdo, sai para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento marcado. Ainda com a bola, o jogador Timor-Leste. Tenta segurar a bola, tenta passar. Bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Esta segunda parte, nota-se muito, a equipa Timor-Leste está a jogar muito do lado esquerdo. Bola é disputada do lado esquerdo, passe rasgado para a frente, bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Muito calor aqui em Dili, no estádio de Dili. Sol muito forte. Lançamento marcado. Tira a defesa Timor-Leste. Ainda a bola disputa na área. Livre marcado. Livre para a equipa Timor-Leste. Passe rasgado para o lado direito. Um passe desnecessário que acabou por perder a bola. Lançamento para a equipa portuguesa. Com a bola, um passe 9, ainda a dominar a bola. Traz para o número 4. Abre o jogo para o meio. Lançamento para o lado esquerdo. Cabeceamento para o número 18. Tira. Equipa Timor-Leste. Bola para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Pontapé de baliza para a equipa Timor-Leste. Guarda-redes, um passe curto para o central. Recupera o médio português, a bola no avançado portuguesa, ainda com a bola. Recupera a defesa Timor-Leste, sai com a bola, um passe rasgado para o esquerdo, domina bem, é uma finta, boa passe para o número 17, fora de jogo. Livre para a equipa portuguesa. Uma boa jogada, mas infelizmente é fora de jogo para a equipa Timor-Leste. Bola marcada, já a bola controlada para o número 4. Segura bem a bola. Ainda com a bola. Passe ao colega número 3. Atrasa para o guarda-redes. Ainda o guarda-redes português com a bola. Bola para o esquerdo, domina o número 18, Alberto Koch. Tira de qualquer maneira a defesa Timor-Leste. Canto para a equipa portuguesa. Não, lançamento, desculpa. Lançamento para a equipa portuguesa. Bola já com o número 5. Segura a bola. Pontapé de canto para a equipa portuguesa. Joga curto. Abre para o número 18. Perde a bola para a equipa Timor-Leste. Tenta sair contra, não. Domina bem. Passa para o lado direito. Ainda a controlar a bola. Recupera o médio Timor-Leste. Bola para trás. Ainda a controlar o jogo. Passe errado da parte de Timor-Leste. Recupera o número 16. Um passe rasgado para o avançado. Tira o central Timor-Leste. Bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Vamos ter a substituição da equipa Timor-Leste. Vai sair o jogador número 11 da equipa Timor-Leste, Jesus Von Lai, médio, e entra número 1. Entra o número 9, avançado Runi Alberto. Lançamento para a equipa portuguesa. Vamos à espera. Bola marcada. Tira a defesa Timor-Leste. Canto a equipa portuguesa. Ainda 0-0 aqui no estádio Dili, entre a seleção de Portugal e a seleção de Timor-Leste sub-16 para os jogos, 12º jogo desportivo CPLP em Timor-Leste. Há um jogador Timor-Leste no chão. Espera de assistente. estádio a ver os jogadores suplentes portugueses a preparar-se para a substituição. É o número 13 e o número 15 a preparar-se. Médio Diogo Sousa e Luís da Silva preparar-se para entrar. Vamos ver quem sai da equipa portuguesa. Ainda o jogador Timor-Leste já se recuperou. Jogo parado. Está tudo bem com o jogador Timor-Leste, já está a correr. Livre para a equipa Timor-Leste. Vamos agora para a substituição, o 15. Portugal, entra Luís da Silva e sai Guilherme Miranda. Entra o número 13 e sai o número 3, Leonardo Lisboa, com a entrada de Diogo Sousa. Agora estamos a ver a saída do Guilherme Miranda com a entrada de Luís da Silva. Pontapé, recupera o número 5. Bola no meio campo. Passe para o lado esquerdo. A equipa Timor-Leste, o jogador a dominar bem a bola, à espera de finta, perde a bola. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Forte, forte. Sai, sai. Tira a defesa portuguesa. Bola sobra para a defesa. Agora a bola passa para o central Timor-Leste, a controlar, abre para o lado direito, segura bem, tenta a finta, ainda com a bola, passe rasgado para o meio, mas tira a defesa portuguesa, número 13. Ainda a bola no ar. Tira a defesa central Timor-Leste. Bola no meio. Recupera o número 15. Bola para o número 18. Segura bem a bola. Passe para trás, número 5. Novamente para o número 18. Atrasa para o 13. Bem jogado, sim senhor. Bola no meio, recupera a equipa Timor-Leste. Já com a bola no meio campo, à espera de contra-ataque. Passe rasgado para o lado direito. É um perigo. Segura bem a bola. O número 9 Timor-Leste, o recente. Quase, quase um perigo. Cruzamento para a área. Mas o número 17 chega tarde, bola para fora. Pontapé de baliza para o número 1 português. Espera, guarda-rede preparado. Pontapé para a frente, bola no meio campo. Ainda a bola no avançado português. Segurar bem a bola, arranca. Falta contra a equipa portuguesa. Jogador no chão, foi uma entrada dura. Ainda o número 9, avançado português no chão. Já a equipa médica a entrar, parte português. Ainda o jogador no chão, ser assistido. Jogo parado. Os jogadores aproveitam-se para beber água. Estamos aqui com um calor terrível. Estamos aqui a ver o Mister Kim a dar instruções para os jogadores. Mister Kim, treinador Timor-Leste. Ainda o jogador no chão, parece que está tudo bem. Já se levantou. Está tudo bem com o número 9, camisola número 9, português. Gonçalo Guerreiro, já para a área, à espera do livre. O número 5 preparado para o livre, livre marcado. Curto, tático, com o número 18, segurar bem a bola, uma finta. Cai na área, mas o árbitro disse não, sai a equipa Timor-Leste. Contra-ataque, perde a bola, lançamento para a equipa Timor-Leste. Lançamento marcado, bola para o número 9. Pontapé de qualquer maneira para meio campo, segura o extremo esquerdo de Timor-Leste, ainda com a bola dominado, vai arrancar. Tira a defesa portuguesa, lançamento para a equipa Timor-Leste. Simão! Lançamento, bola controlada com o número 10, tenta a primeira finta, ainda com a bola, bola para fora. Pô, caralho! Chega, chega! Lançamento para a equipa Timor-Leste. Olha para Não é, é canto. Pontapé. Canto para a equipa Timor-Leste, sobe o central. Capitão Timor-Leste, número 5. Para a área, bola marcada. Ainda. Sai, sai! Recupera o extremo esquerdo. Remate de longe, fora. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. Passe curto para o 13, camisola número 13, segurar bem a bola, espera. Já o passe marcado pelo 15, está os dois a trocar a bola. Novamente, os dois centrais a trocar a bola. Passe rasgado para o lado direito, bola para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola na equipa Timor-Leste. Bola para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola lançado, bola no meio campo agora, recupera a equipa Timor-Leste, ainda com a bola, rouba de bola do número 18 português, vai-se com a finta um, dois, tenta fazer um passe para o avançado, mas perdeu a bola. Agora recupera a equipa Timor-Leste com um ataque de perigo, vai o jogador, tiro e o golo! Manuel Reinaldo aproveitou-se de uma falha defensiva de Portugal. Número 3, 13 de Portugal. Não conseguiu tirar a bola na área e com a rapidez do jogador Manuel Reinaldo, gol. Os adeptos todos a gritar. Manuel Reinaldo segura bem a bola, avança sozinho para a área e fez um remate bem colocado que não dá hipótese para o número 1 português. 1-0 para Timor-Leste. Já bola na equipa portuguesa. Segura o número 5. À espera. Perde a bola. O jogador Timor-Leste recupera. O número 9 avançado com a bola. O Reinaldo ainda abertura para a direita. Mal Timor-Leste a atacar-se. Ainda com 9. Cruzamento para a área, mal cruzado. Recupera a defesa portuguesa. Ainda com a bola. Disputa-se. Falta. Já o livre marcado. Número 5 com a bola sair. Tenta um remate para a frente. Perde a bola. Fora de jogo. O número 9, Timor-Leste. Vamos ter a substituição da equipa portuguesa. Troque. Vai sair o número 9, Gonçalo Guerreiro, e com a entrada do número 7, Samuel Freire. Avançado por avançado. Vamos ter a paragem novamente para a água. Manuel Reinaldo marcou o golo para Timor-Leste. Um bom golo. Jogador rápido com a bola. Sozinho para a área, fez um remate bem colocado. 1-0 para Timor-Leste. Já os jogadores, alguns ainda a beber água. Já o árbitro dar ordem. O estádio está a encher mais de adeptos. Todos contentes aqui em Dili. Essa manhã, o jogo para o terceiro lugar do 12º Jogos Desportivos da CPLP Timor-Leste. As duas equipas à procura quem vai ficar no terceiro lugar. Bola já marcada. Com a equipa portuguesa, lançamento para a área, tira a defesa de Timor-Leste. Com a bola, jogador português, bola para fora. Canto para a equipa portuguesa. Os dois centrais a subir para a área. Número 5 preparado para marcar. Canto marcado para a área. Cabeceamento número 13 para o gol de Portugal. 1-1 aqui nessa segunda parte. A equipa portuguesa respondeu bem. 1-1. Vamos ter um jogo aberto para esta segunda parte, para esta final. Portugal a empatar, adeptos a vibrar-se. Temos jogo emocionado para esta segunda parte. Saída Timor-Leste. Recupera. Equipa Timor-Leste. O avançado, vai mais um avançado. Tira o guarda-redes Timor-Leste. Novamente o número 17, camisola 17, Manuel Reinaldo. Quase, quase a chegar à bola, mas mérito para o guarda-redes português, com uma saída boa. Tira de qualquer maneira. Bola no meio campo, o jogador 19 a segurar, lançamento boa para a esquerda. Já o número 10 a segurar bem a bola. Cruzamento para a área. Um cabeceamento, mas muito fraco. Segura o guarda-redes português, Dinis Mota. Já com a bola. Timor-Leste está a atacar. Um empate. Já a bola no guarda-redes português, pontapé para a frente. A bola no meio campo. Falta. Livre para a equipa portuguesa. Livre marcado. Já o camisola 16 a segurar a bola. Passe. Troca a bola. Ainda a bola no número 16. Passe errado. Recupera a defesa Timor-Leste. Tira o número, recupera o número 18. Portugal com a bola. Ainda com a bola, um perigo, remate, tira a defesa de Timor-Leste. Ainda a bola controlado com a equipa portuguesa, com o 14 a segurar, lançamento para a frente, tira a defesa de Timor-Leste. Recupera a defesa de Timor-Leste, pontapé para a frente. O árbitro apitou. Jogo. Livre para a equipa portuguesa. Um livre perigoso. Vamos a ver os centrais a subir para a área. Zola. Preparar-se para o livre. Livre marcado para a área. Ainda perigo na área Timor-Leste. O jogador português, perigo. Tira de qualquer maneira a defesa. Cabeceamento número 8 para a área. Ainda a bola na área Timor-Leste. Com perigo. Falta. Livre para a equipa Timor-Leste. Pontapé de baliza, já marcado, na área. Os médios portugueses, a bola ainda no meio campo, equipa Timor-Leste, passe rasgado para a esquerda, segura bem a bola, o número 10 Timor-Leste. Passe para o número 9. Abertura para a área, mas tira o número 13 português. Ainda a bola com a equipa Timor-Leste. Ainda a dominar-se. Perde a bola. Tira de qualquer maneira o número 2. Bola já com o 18. Alberto Mog. Passe errado. Recupera o número 19 português, Timor-Leste. Passe para trás. Troca a bola entre os médios. Ainda com a bola. Bola para a esquerda. Está a segurar. Segura bem. O arranque põe no meio. Passe aberto para o lado direito. Segura o número 15. Sozinho com a bola. Novamente a bola no meio. A equipa Timor-Leste a trocar-se. Passe para o lado esquerdo. Ainda com a bola, a equipa Timor-Leste. Segura bem. Fazer um dois, recupera. Ainda com a bola, lado esquerdo. Ainda com a bola, lado esquerdo, com a equipa Timor-Leste. Domina bem, boa passe. Chute. Um remate de longe. Jogador Timor-Leste, mas a bola muito alta e foi para fora. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. Guarda-redes a mandar os centrais a ir para o meio campo. Pontapé baliza marcado. Curto. Para a defesa Timor-Leste, de qualquer maneira. Bola na baliza. Denis Mota chuta para frente. Ainda a bola com os jogadores portugueses no avançado. Um perigo, número 18. Já o árbitro tinha apitado. Livre para a equipa Timor-Leste. Livre. marcado, bola número 15, segura bem, domina, ainda espera, passe para o número 17, recupera o médio Timor-Leste, bola para trás, ainda troca com o avançado 9, bola para fora, lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola lançada. Recupera a defesa portuguesa. Ainda a bola no Timor-Leste. Ainda a equipa portuguesa com a bola. Tira de qualquer maneira. Bola no meio campo com a equipa Timor-Leste a sair. Ainda domina. Extremo esquerdo recebe. Faz um 1-2. Recupera a defesa portuguesa. Bola para a frente. Ainda a bola com o médio 16. O arranque do médio. Sofre uma falta. Livre para a equipa portuguesa. Livre já marcado. Número 15 com a bola. Tenta com a bola ainda dominado. Passe rasgado para o esquerdo. Bola para fora. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Temos a substituição para a equipa Timor-Leste. Sai o número 9. E entra o número 7, o número 9 Timor-Leste. Bola com a equipa Timor-Leste. Lado esquerdo, domina. Passe para o meio. Passe para o meio. Abertura para a esquerda. Uma boa passe. Não segurou bem. Perde a bola. Lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento marcado. Bola controlada com os jogadores timorenses. Falta contra a equipa portuguesa. Livre para a equipa Timor-Leste. Vamos a ver o central Timor-Leste a vir para a área. Livre marcado, bola para a área. Sai o guarda-redes português. Remata, bola para a área. Tira a defesa portuguesa. Já a bola no meio campo Timor-Leste. Um remate de longe. Para fora. Pontapé de baliza para a equipa portuguesa. Já o pontapé marcado pelo guarda-redes português. Recupera a defesa Timor-Leste, bola para fora, lançamento para a equipa Portugal. Lançamento marcado. Tira a defesa Timor-Leste, bola para fora, lançamento para a equipa portuguesa. 14 com a bola, bola lançada para frente. Controla número 7. Ainda a bola controlada pelo número 7 português, avançado, perigo. Passe muito fraco para a área. Segura o guarda-redes Timor-Leste. Já lançado para a esquerda. Extremo com a bola. Domina. Passe para trás, para a defesa esquerda. Passe para o meio campo. Tira o jogador português. Ainda recupera médio português. Bola no ar. Disputa-se. Falta contra a equipa portuguesa. Livre para a equipa portuguesa. Vamos ter mais uma substituição. Vai entrar o número 17 português, Rodrigo Valente, com a saída do número 16, médio, Gonçalo Santos. Tem feito um bom jogo, Gonçalo Santos, com a entrada do número 17, Rodrigo Valente. Livre marcado, já a bola controlada, os centrais portugueses, meio campo. Novamente, passe errado do número 10, o arranque do Timor-Leste com perigo, sai o guarda-redes português, tira de qualquer maneira. Um erro do número 13, português, quase deu o golo a Timor-Leste. Mas temos o número 1, Dinis Mota, sai de qualquer maneira, já a bola no meio campo português, a ser marcado. Bola marcada, ao lado esquerdo. 17, Valente, abertura para os 8, um perigo. Bola na área, tira a defesa Timor-Leste, recupera Portugal. Ainda a bola. Jogador português. Lançamento para a equipa Portugal. Lançamento para a equipa portuguesa, lançamento marcado. Bola para a área. Tira a equipa de defesa Timor-Leste. Já no lado direito o arranque. Bola para fora. Lançamento para a equipa Portugal, já a bola lançada. Roberto a controlar a bola, atrasa para o defesa central, número 13. Bola controlada, pontapé para a frente. Era um passe para o número 17. Falhou, recupera a defesa Timor-Leste, perde a bola novamente, recupera a defesa Portugal. Um passe para o meio campo, mas tira a defesa Timor-Leste. Já novamente a bola com o número 18, português, a controlar, tenta fazer o passe, perde a bola. Timor-Leste em contra-ataque agora, o passe rasgado para a esquerda, tenta controlar, bola para fora. Lançamento já marcado pela equipa portuguesa, domina o número 2, espera, pontapé para a frente, um passe para o número 7. Ainda com a equipa portuguesa, recupera a equipa Timor-Leste com a bola, domina, passe para trás, segura, finta, passe para o colega, ainda com a bola, abre para o extremo esquerdo, novamente se recupera a equipa Timor-Leste, ainda com a bola, atrasa para os centrais, então a segurar a bola, passe atrasado, passe aberto para a esquerda, lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento já marcado. Tira a defesa central Timor-Leste. Bola disputa-se. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Parece que temos 6 minutos para esta segunda parte. Sai a equipa Timor-Leste, boa finta, segura a bola, número 10. Sofre a falta, vamos ter livre a equipa Timor-Leste. Se livra o central Timor-Leste a vir para a área. Jogador preparado, espera que o árbitro dá ordem, apita o árbitro, livre marcado para a área, sai o guarda-redes português, ainda a bola no meio campo, recupera os 8, o Alberto Mo, ainda a segurar a bola, um passe rasgado para o Alberto, Rodrigo Valente ainda com a bola, perde a bola, recupera a defesa Timor-Leste. Ainda com a bola, a defesa Timor-Leste, vai uma finta. Bola para fora, lançamento para a equipa Timor-Leste. Bola lançada, já a bola com o número 7, domina o número 9, passe para a frente, recupera a defesa português, perde a bola, bola atrasa o número 4, pontapé para a frente, tira a defesa Timor-Leste, bola novamente com a equipa portuguesa, dominado pelo 11, passe para os 8, tira a defesa Timor-Leste. Lançamento para a equipa portuguesa. Equipa portuguesa. Bola lançada. Tira a defesa Timor-Leste. Novamente bola para fora. Lançamento para a equipa portuguesa. Lançamento longo para a área. À procura do número 7. Tira a defesa Timor-Leste. Ainda a bola na área Timor-Leste. Recupera o jogador Timor-Leste já com a bola. Lança para o lado direito, já o contra-ataque Timor-Leste, para o lado direito, com o número 15 a segurar bem a bola, passe para o número 17, segura bem a bola, remate. Bola ainda com a equipa Timor-Leste, o número 15 a segurar, tenta a finta, chuta para a área. Segura. Número 1 português, já com a bola para o lado esquerdo. Segura bem a bola. Passe para o 17. Portugal agora a tentar sair. Já o médio avançado. Abrir para o lado direito. Segura o número 2. Com a bola contra, atrasa para o número 4. Já o pontapé para a frente, sai o guarda-redes Timor-Leste. Já a bola com o jogador Timor-Leste a tentar o contra-ataque. Temos dois jogadores à frente, à espera. Domina a bola, passe rasgado para a esquerda. Segura bem a bola. Tenta a finta, passou um, perdeu a bola. Recupera a equipa portuguesa, sai o número 4, avança com a bola. Ainda a segurar a bola, passe para o lado direito. Número 7 vem para trás buscar a bola. Passe rasgado para a frente, perde a bola, recupera a equipa Timor-Leste. Já a bola com a equipa Timor-Leste controlado. Passe para o número 7 aqui, o lado direito. Tenta a finta. Ainda continua com a bola, sofre a falta, livre contra a equipa portuguesa. Vamos ter o número 10 da equipa de seleção portuguesa, vai entrar nesses últimos minutos. Estamos à espera da substituição. Vai entrar o número 10 da equipa portuguesa, João Monteiro, com a saída do número 11, André Duarte. Livre para a equipa Timor-Leste. Preparado para marcar o livre. Livre marcado para a área. Temos jogador fora de jogo. Fora de jogo. Livre perigoso para a área hoje, mas fora de jogo. Vamos ter pontapé de baliza para o Denis Mota, preparado. Pontapé marcado para a frente, bola no meio campo, recupera médio Timor-Leste, sem ninguém na área, bola controlada com o guarda-redes, segura a bola. Equipa portuguesa manda tudo para a frente, pontapé para a frente. Ainda a disputa da bola. Jogador número 18, Albert Mok, controlar a bola com arranque pelo lado esquerdo, tira a defesa do Timor-Leste. Bola para fora, lançamento para a equipa portuguesa. Bola lançada. 15. Timor-Leste. Tira a defesa Timor-Leste. Tira novamente. Bola recuperada. Equipa Timor-Leste. Quase um contra-ataque, mas recupera bem a equipa portuguesa. O central número 13. Tirar de qualquer maneira um grande acorde. Lançamento para a equipa Timor-Leste. Final do jogo, 1 a 1 neste estádio Dili. Um jogo entre Portugal e Timor-Leste para o terceiro lugar. Empate 1 a 1. Senhoras e senhores, resultado final: Timor-Leste 1 e Portugal 1. Vamos ter o penalti aqui para o terceiro lugar no 12º Jogos Desportivos da CPLP em Timor-Leste 2025. toda a equipa preparados para as grandes penalidades. Foi assim uma segunda parte entre o jogo entre Timor-Leste e Portugal. E o número 5 de Timor-Leste, Inigo Braz, os dois a conversar com o árbitro. Vamos ver quem é que vai marcar primeiro nestas grandes penalidades. No jogo emocionante aqui do 12º Jogos Desportivos da CPLP em Timor-Leste 2025. Já os jogadores portugueses no meio campo. O árbitro já também preparado já. Estamos aqui preparados. Eu é que estou mesmo a sentar aqui à frente para a baliza onde vai ser o grandes penalidades ser marcado. Portanto, vou ver diretamente. Os adeptos todos já contentes a gritar: "Vamos, vamos, vamos!" Até eu também estou aqui querer ver o grandes penalidades entre equipa Timor-Leste e equipa portuguesa. Tudo preparado para o primeiro. Primeiro jogador de Portugal vai marcar penalti. Temos já o jogador português preparado, à espera do árbitro. Número 4. Costa, tiro, golo! Primeiro Primeiru penalidade para a equipa portuguesa, marcado pelo número 4, defesa central Francisco Costa. Um bom remate. Vai o capitão Timor-Leste, número 5, Enígio Braz, preparado para a grande penalidade. Já o 5 preparado para marcar. Chuta, defende o número 1 português. Grande defesa do número 1 portuguesa, Dinis Mota. Primeira defesa do dia do Portugal. Timor-Leste a falhar nesse primeiro penalidade. Vantagem para a equipa portuguesa. Vamos ver o avançado número 7 segurar a bola, caminhar-se para a área para pôr a bola. Temos o Frank, ou temos o Samuel Freire preparado para penalidade, chuta, golo! Foi um tiro bem colocado e marcado. O guarda-rede Timor-Leste nem se mexeu. Segunda grande penalidade, marcado pelo número 7. Foi um bom golo, bem marcado, colocado e muito forte o remate. Vamos a ver o jovem jogador Timor-Leste, já com a bola na mão, bem preparado. Preparado para o jogo. Chuta, marca! Gol Timor-Leste. Germano Júnior. Bem colocado e bem marcado. Está tudo em aberto ainda. Germano Júnior com um grande golo, bem marcado, bem colocado. Agora temos o jovem Alberto Mó, que tem destacado nesse evento, nesse torneio da equipa portuguesa. Já os Timor-Leste também, ele ganhou a simpatia do nosso lado, daqui, preparado para penalti. Árbitro apitou. Livre marcado, golo! Quase, quase que defendeu a equipa Timor-Leste. João Batista adivinhou bem, mas foi um remate bem colocado. Vamos ver a equipa Timor-Leste, jogador de Timor-Leste, caminhar já para a área. Segurar a bola. Concentrado. Concentrado, apitou, tiro. Grande! Grande defesa do número 1 português, Dinis Mota. Um remate. Timor a falhar. Segunda penalidade. Estamos com vantagem para a equipa portuguesa. Duas grandes defesas do Dinis Mota. Jogador português bem preparado. Concentrado. O árbitro a mandar, o árbitro apita. Número 17, vai com a bola. Tiro. Marcou! Grande golo! Vitória para a equipa portuguesa com as grandes penalidades aqui em Timor-Leste. A equipa de Portugal segura o terceiro lugar aqui no 12º Jogos Desportivos da CPLP. É assim um jogo, grandes penalidades, quem marca ganha, quem não marca sofre. Foi um bom jogo aqui no estádio Dili nesta manhã, o 12º Jogos Desportivos CPLP. A equipa portuguesa é uma equipa forte que vem logo no início até o final de jogo. Com o terceiro lugar nesta edição do 12º Jogos Desportivos Timor-Leste. Aqui no estúdio, aqui no estádio, eu, Joaquim Lopes Vide, e vou passar para o estúdio central do RTTL. Bom dia e até a próxima. Di'ak, di'ak, tes, tes. Telespetadores e ouvintes da Rádio e Televisão de Timor-Leste, acabamos de assistir o jogo entre a equipa de Timor-Leste e de Portugal. O resultado final do jogo entre as duas equipas é empate 1 a 1 e terminou com penalti e Portugal venceu e conquistou o terceiro lugar. Telespetadores e ouvintes da RTTL, vou entrevistar o treinador de Portugal sobre o jogo e o treinador de Portugal já está no meu lado. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Tudo bem? Tá tudo, agora está. Qual é a sensação de terminar o campeonato em terceiro lugar? É assim, eu falo deste jogo. Nós jogamos sempre para tentar ganhar os jogos. Hoje foi um jogo mais equilibrado, como tinha sido o nosso primeiro contra Timor. Acabou por ser um jogo que o empate é justo. Os jogadores estão felizes porque recebem uma medalha, mas eu só queria dizer é que numa próxima organização do torneio, que isto foi tudo muito, acredito que seja, que dê muito trabalho, muito, muito dinheiro investido. Só acho é que as equipas devem aparecer todas com as mesmas idades, que é para ser torneios mais justos e mais equilibrados. Aconteceram aqui algumas coisas que não é, penso eu, que não é justo para jogar contra miúdos mais velhos. Mas pronto, foi o que aconteceu e isso já é passado, que sirva de exemplo para numa próxima que sejam mais rigorosos e que tomem medidas, porque se diz uma idade para uns, tem que dizer a mesma idade para outros, não é? Cada um traz o que quer. E agora aproveito também para dar os parabéns a toda a organização, ao povo de Timor, a todo este trabalho que foi aqui desenvolvido e ainda vai continuar a ser, porque penso eu que se o início foi como foi, o fecho vai ser também brutal. E pronto, e é o povo que acredita no desporto, porque o desporto faz muito bem, muito bem aos jovens e à saúde e à parte mental e ao crescimento deles. E pronto, e estamos todos, acabamos por estar todos de parabéns. Quanto à equipa de Timor, epá, uma palavra de um abraço forte, porque os miúdos dão tudo em campo, são uns autênticos guerreiros, jogam bem, e a continuar, porque não, nada acaba. Muito obrigada pela disponibilidade. Obrigado. Telespetadores e ouvintes da RTTL. Leste. Ho MEO Eletrónika nian, só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Ho MEO Eletrónika nian, sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. MEO Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikusliu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Ho MEO Eletrónika nian iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Ho MEO Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Ho MEO Eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.